Ora viva pessoal, ora viva, nhos ser benvindu a nha kanal, nha nomi é Anilton Levy, pa bo ki sa ta txeu sa gosi, N ta konvidau a inskreve na kanal, nton por isu klika la di baxu riba inscrever-se bu ta fika inscrito, tanbe ativa sininhu y dija poi like, gostu. Nu ben kumesa más un kuadru di novidadi kriolu. Pa kumesa nu ta traze nhos un tema ki sai oji, tema di Maruka Gato feat Soraya Varela. Múzika txoma Iluzon. En partikular N gosta di es tema pamodi el ta traze un realidadi di sosiedadi ki sta atual. I obi un parti la na uns versu di Soraya ki txoma-m txeu atenson, undi ki el ta fla, Bu fla-m pa N studa, modi ki N ta studa? Propina dja bira 13 mil, nha mai é doméstika, saláriu mínimu 13 mil. Nton, es tema li é un krítika sosial ki meste dadu atenson. Sima N ta fla, présu di prudutus i servisu di un país debe ser baziadu na realidadi ekonómika di kel país. Bu ka pode ten un saláriu mínimu di un valor X i propina ta ultrapasa pamodi ka ten komu un pai poi se fidju na skóla nes kondisons, ka ta konsigi, ne? Nton nu pensa isu i nu odja kuzê ki nu pode muda dentu di es sosiedadi. Nhos fika ku un trexu di videoclip. Dentu nha kaza vida é duru pa mantenta Sa difísil mama sorry N kre midjor pa mi N ten ki kontinua uza korpu ke pa N konsigi. Bob Lux, un grupu di Sidadi da Praia, un grupu di dansa, es skodje dansa pa faze mudansa na sosiedadi. É un grupu para alen di ta faze atuasons na dansa, ta partisipa na videoclip, tanbe oji es ten ses skola undi ki es ta da aula di dansa. Es ta intende ma é un forma di okupa tenpu ku algu útil. Es fla ma porta sta senpri abertu pa ken ki kre prende. Bo ki fika interesadu, pasa na ses pajina di Facebook i bu sabe mas i ken sabe bu inskreve, bu fika pro na dansa, ok? MC Tranka Fulha na Europa. MC Tranka Fulha alen di si forma di faze muzika, e konkista publiku pa si jetu extrovitidu di ser. Obijetivu di MC Tranka Fulha nes mumentu é txiga Europa i isu ka sta difisil di konsigi. Ku fama ki e ten fetu na ultimus tenpu, sertamenti ainda es anu e ta piza txon di stranjeru. N ta rikordau ma videoclip Ramedi Kornu di MC Tranka Fulha dja ultrapasa 1 milhon di vizualizasons na YouTube. Si más resenti múzika ki é Mama Mbua dja sta na meiu milhon ta bai. So pa bu odja ma popularidadi des jovens so ten aumentadu apezar di txeu kritika. I N ka sabe kuze ki sta pa ben, ma sertamenti ja ja el ta sta dentu di avion el ta altera na Europa ta faze show pa ses fans ki sta la ta spera-l. Ok MC, forsa! Minis, nhos ta aguenta MC Tranga Fulha? Nhos sta priparadu pa nhos aguenta pa nhos aguenta MC Tranga Fulha dentu di Europa? Nhos sta priparadu? Será ki nhos ta aguenta prison MC Tranga Fulha pa nhos dentu Europa? Ah, é nos livri mo pásaru, hum, leka na muleta. Gosi nu ta traze nhos un videoclip novu di Zepas feat Miló, Pantera y DJ G. Múzika txoma Djes Pon MD. Un múzika ki sertamenti ta ben toka bastanti nes veron ki sa ta aprosima. Pa bo ki talvez sa ta pergunta kuzê ki é MD. MD foi dizenvolvidu pa konbati emorajia anormais. Ku tenpu e pasa ta ser uzadu pa pesoas ki ka ten es tipu di prubléma, nton a partir dali kumesa go ta ten prubléma. É un droga empatojéniku, ta faze pesoas xinti empatia pa algun kuza. Es konsidera-l droga di amor. E torna banal i popular na féstas i e pasa ta ser proibidu pamodi pesoas ten ezajeradu na dozi. Pur isu, N ta fla-u, si bu sta na un fésta, toma kuidadu i fika lonji di droga. Toma ben kudadu pa es ka pô-u MD na kópu. Di repenti bo dama nha frenti mi fora kontrolo Modi ki mi da moleza kes pon MD na nha kopo Es pon MD, es pon MD, es pon MD na nha kopo Es pon MD, es pon MD, es pon MD na nha kopo. Bon pessoal, dja nu sta ta txiga fin. Dexa na kumentáriu kuzê ku atxa des programa, kuzê ku ta atxa di MD na festas i si bu ta konkorda ku es tipu di droga ou nau. Partilha vídiu, poi gostu, txoma minis, ok? Si bu sta na Europa i bu kre oia Tranka Fulha, skrebe la MC Tranka Fulha na kumentáriu, ok? One love!